dikipeh angin lauik, oh malam dikipeh angin gunuang. Caitu Sutan Palembang diam di anjuang salamonyo. Umpat ka Sutan Palembang nyo ado bakawan samo gadang, ado basobat inyo sorang, nan sobat kanduang di Sutan, banamo si Amak Dungil. Anak dubalang ayah dahulunyo, anak si Kambang Manih Cino, den bilang si Amak Dungil. Ado pado suatu ari dipanggia di Sutan lah diak kanduang. Urang Palembang tuan. Kito bilang si Amak Dungil, katonyo imbau di Sutan Palembang, datang si Buyuang Amak Dungil. Kato tibo di anjuang paranginan, nyo angkek jari nan 10, nyo takuakan kapalo satu, nyo unjamkan lutuik nan duo, mamintak ampun pado Sutan. Ampun baribu Sutan kali ampun, ampun di bawah tapak lumbi, di ateh selo kabasaran, kato riang, kato talompek, kato takuik, kato tak sampai, nan bana kato ka ambo bilang. Sinan bakato malah si Amak Dungil, apo sabab ambo diimbau, apokoh sabab karanonyo, kini co iko lah di Amak Dungil, jawab di Sutan Palembang. Mangkonyo sampai ambo panggia, ado mukasuik dalam ati, taniat sajak dahulunyo lah salaruik salamo iko lah kini mangko takabaan, kini co iko di Amak Dungil kito ka turun ari kini. Ambiaklah ayam sakinantan, ayam kinantan putiah cuci, nan siang pai jo alang, kok malam pai jo musang, batampek di Gunuang Ledang, tarulangan ka Gunuang Linggo, tampek lah ngalok lah diak kanduang. Di ateh lah anjuang diak. Kato tasabuik caro itu, den bilang si Amak Dungil, sato disuruahnyo lah pai, diimbau inyo lah datang, japuik ayam kinantan. Lah tabao kinantan cuci, den bilang Sutan Palembang, ka turun di anjuang paranginan, lakek sakali pakaiannyo, pakaian Sutan baju angkang. Angkek tarajo baju nan nyo pakai, lah pakai saluak Koto Gadang, lah lakek baju guntiang kaliang, lakek sarawa panjang pisak, lah pasisik karih sabilah di. Nyo pasisik karih Salsabila, turun di Anjuang Paranginan, Mak Alun Sutaran Palembang, kok turun di ateh anjuang. Bacitakan di kaso lamak, mangasan jari yo nan 10, 12 jorakan cincin, lah tibo di ruang tangah, mangudabua ka ruang tapi, jo alah rusuah ka dilenga, rusak badan karano ati. Jo itu bana malanyo kini, den bilang Sutan Palembang, duo jo Buyuang Amak Duni, satonyo turun dari rumah. Nyo taruih mambilang anak janjang, alah lah taruihnyo ka ilaman, Mak Alun Sutan Lerang Palembang, ka bajalan di tangah laman, Mak Alun Sutan ka bajalan, pajalanan Siganjua Ulu, pado pai suruik nan labiah. Alu tataruang patah tigo, samuik tapijak tak nak mati, gajah talantuang tunggang baliak, bajalan malainyo tu kini. Pajalanan arak ka tatunggang, sarupo bayang-bayang Nabi, lah jauah nan nyo tinggakan, lah ampia nan ka nyo jalang, Mak Alun Sutan Palembang, bairiang jo Amak Duni, nan ayam dikapik juo. Nan ayam malah nyo kapik juo, nan kinantan malah suci tadi, nan samo lahia jo inyo, den etong samaso itu, lahia ayamnyo patang Kamih, kok Sutan baitu juo. Patang Kamih malam Jumaat, kampuang Cino dilembeh api, manangih sambia baniat, bia basangari lah diak kanduang. Asal jangan di. Sadang di Sutaran Palembang, dek jauah lamo di jalan, nyo layokkan pandang nan jauah, tukiakkan pandang nan ampia. Tampak rumah nan sabuah, sadang dek rumah nyo pandangi, ado baayam di laman. Caliak ayam tangah laman, takabek sikua biriang balang, tumpak di Sutaran Palembang, nyo ambiak kinantan cuci, lalu kan ayam nyo lapehkan. Lah nyo lapehkan ayam di alaman, ayam urang jaleh takabek, ayam kinantan nyo lapehkan, bacakak ayam samo ayam. Nyo caliak di urang nan punyo ayam, sadang di ateh leh rumah sajo, diliek urang nan manyabuang, kironyo Sutan Palembang, anak Tuanku Rajo Tuo, anak di Puti Linduang Bulan. Sadang di Sutan kini rang Palembang, inyo barajo lai di atinyo, bamato malah inyo sorang, inyo basutan di matonyo, agak lai bagak nyo kajakan, indak lai ado ka manantang, ndak ado bagak dari inyo. Sadang di Sutan maso itu manyabuang di tangah laman, nyo caliak di urang punyo ayam, ciek lapeh, ciek takabek, ka payah juo lah diak kanduang. Lah ayam lah biriang. mangadu, indak pangana jalan kanai. Indak pangana dijalankan, itu bana katonyo kini, kami tahu di ang kini. Kami tahu dek ang kini, alah lah rajo bapak ang kini, lah kayo bana mandeh kanduang, lah sutan bana di nagari, lai ang dapek sejarahnyo, ang indak ado ka bamalu. Kok lai bamalu iduik sutan, patuik nan jauah ka ang japuik, patuik nan ilang ka ang cari, ang bongka batang tarandam, ang cabuik tareh tabanam, baitu kato urang tuo tu nan punyo ayam biriang balang. Indak kok buyuang dapek kaba, baso buyuang ado bamamak, kakak di Puti Linduang Bulan, banamo Sutan Rajo Bujang. Kini tatahannyo di Bandarun, tatahan di rajo-rajo, nan tatahan di dalam kapa, takabek di kamar masin, kaki ka ateh, kapalo turun, muncuangnyo tampek aia ludah. Puseknyo tampek abu rokok, lutuiknyo tampek panarahan, lah salamo yuang 11 taun, kok iyo lah sutan nan di nagari, patuik nan jauah buyuang japuik. Patuik takabek ang lapehkan, kok ilang patuik ang cari, tabanam patuik ang salam, kok lai bamalu lah o buyuang. Lai iduik lah sutan anak e. Tamanuang lah sutan tuan ai. Mandangakan. Diambiaklah ayam si Kinantan, sato diambiak Kinantan cuci, ati nan indak sanang lai, darah nan indak sanang lai, tapi pangana sakutiko, tabik pangana ka nan elok. Untuang gaek ko mambaritahu, mangko tahu baso bamamak dek tuan e. Itulah katonyo samo surang dalam pangana inyo kini, kok nyampang mamak tajapuik di badan ambo, kok lai baumua samo panjang. Tajajak bisuak baliak korang jo kampuang, kok lai gaek ko iduik juo di balai juo guno gaek, o gaek. Itu bana lah kato Sutan Palembang, itu nan niat dalam ati, tasabuik samacam itu, ayamnyo bao baliak pulang. Bajalan jo si Amat Buni lah bajalan bairiang-iriang, adang-adang Sutan dahulu, adang-adang Mat Buni dahulu, kain cauak panjang sambilan, lapuak tajelo lah di barando. Dari jauah lambek di jalan, jauah bacarangnyo ampia juo, lah tampak rumah nan gadang, lah dituju rumah nan gadang, lah naiak rumah Sutan tadi, berang ati indak tabago. Berang atinyo lai indak tabago, berang kapado mande kanduang, ka gaek tadi nyo tak berang, untuang lah gaek mambaritahu, baso ambo ado bamamak. Tapi mamak ditawan urang, alah lah rajo bapak awak, alah lah sutan awak di nagari, tapi iduik indak bamalu, nan mamak indak ka tajapuik. Iyo bana kato gaek tu, untuang lah gaek mambari kaba, mangko tahu baso bamamak, lah naiak lansuang ka ateh rumah, tarik ka anjuang paranginan, lah tibo di anjuang paranginan. Lah tibo di anjuang paranginan, alah lah sanang raso ati, lah nyo tutuik pintu gadang ketek, lalok di anjuang paranginan. Kok siang dikipeh angin lauik, malam dikipeh angin gunuang, indak tabado ibo ati mandanga mamak ditawan urang mande kanduang. Dalam daerah Banda Ruhun, nan manawan si Rajo Ruhun, sarato Rajo Kilang Basi, baitu bana malah kini. Manuruik kaba kecek urang, kakuatan Rajo Kilang Basi sakuat 500 kudo. Baitu bana kakuatnyo, kok mambantiang ka awang-awang, saiyo bana kecek urang, antah curito kawan sajo. Baitu samo sorang pamikirannyo, bukak tingkok balah lauik, nyo pandang lauik, lauik juo, nyo pandang gunuang balah lain. Kalau disabuik, sabuik juo, ati di dalam basingguangan, mamak. Nyo bukak lah tingkok balah rimbo, tampak si Amang bagapaian, tasalua ati ka nan ibo, ka tulang lalu bagaja. Itu bana malah nyo kini, sadang dek Sutan Palembang, alah sahari duo hari, sajak mulai Sutan baliak manyabuang, lah tigo hari indak turun. Tigo hari indak turun ka cari rumah, diam di anjuang sajo karajonyo, adang makan kini, adang indak, sinan bakato mande kanduang, imbau si Kambang Manih. Anak kanduang si Kambang Manih kini, co iko sabananyo, co tanyo naiak ka ateh anjuang, a sabab kini karajonyo Sutan mangko ndak turun-turun, atau makanannyo nan kurang, atau minuman nan tak cukuik. Mandanga parentah dari mande, lah naiak si Kambang Manih lansuang ka anjuang paranginan. Lansuang ka anjuang paranginan, sato tibo di anjuang tinggi, Tibo batamu nan jo Sutan, batanyo si Kambang Manik, "Onde Tuan dangakan malah, apo sabab Tuan ndak turun? Oh, ado makanan nan tak cukuik, oh, ado minuman nan kurang, curak-curaikan bakeh ambo, bilang bilikkan bakeh kami." Manjawab Sutan Palembang, "Kok itu nan ka ditanyo, soal si Kambang datang kini, lah sanang rasonyo ati, tak ado makanan nan tak cukuik, tak ado minuman kurang. Kini cuko di si Kambang, tolong kabaan ka dek kanduang, tatumpak kato ambo tadi, tasabuik samacam itu." Nah, lah turun si Kambang tadi, lah turun di anjuang parangi, lah si gaek di kato lamo. Nah, mangasan jari nan 10, 12 jorakan cincin, nah, lah tibo di bibik dalam, nah, di rumah mande kanduang tu, lah batamu jo mande tadi, lah nyo kabakan lah di si Kambang. Onde kanduang dangakan malah, tumpak di badan diri ambo, ambo kan tadi mande suruah, disuruah ambo lah pai, lah batamu jo Sutan tadi, cuma jawab dinyo kini. Tak ado makanan nan tak kurang, tak ado minuman malah nan tak cukuik, itu jawabnyo kini-kini. Tabaliak kato tasabuik, cuma datanglah mande kanduang, nak jaleh isi kato-kato, nak tantu panjawab inyo. Cubolah kaban di ndeh kanduang, tasabuik samacam itu. Alah lah naiak lah mande kanduang, lah tingkek anjuang lah paranginan, marentak mande lah naiak anjuang, lah tibo mande di anjuang kini, basobok anak kanduang dia. Anak kanduang Sutan Palembang, talaruik nak salamo iko, kok tiok ari malah mande caliak, saban ari turun ka rumah, kini lah cukuik ari tigo ari sajak pulang dari mangabuang. Indak ado ang turun rumah lai, apo kok salah nak mande kanduang, apo kok salah leh Bapak Sutan, cubo bilangkan dakek mande, cubo jalehkan kini-kini, nak sanang mande mamikia. Manjawab sinan malah Sutan Palembang, salah mande di ambo memang ado, salah bapak kini iyo juo, tapi samantang mande salah, cubo dangan kato ambo. Tidua sakalo ateh anjuang, turun ka bawah makan siriah, lah pueh ati mande kanduang, mamak diang aja lah ndeh kanduang. Lah main lah dunia dulu. Dek ulah mamak diaja main dunia, lah nyo japuik di rajo datang kamari, nyo tatawan mamak bak kini, tatawan di Bandarun, takabek dalam kapa gadang. Tatawan di kamar masin, kaki kateh kapalo turun, muncuangnyo tampek aia ludah, puseknyo tampek abu rokok, lutuiknyo tampek panarahan, samo makan liau jo babi. Manuruik kaba nan ambo pandapek, lah 11 taun sampai kini, kok tak aja bapantang ati mande. Ambo lah sutan mande di nagari, lah rajo bana bapak ambo, lah putiah bana mande kanduang, lah kayo rayo kito di nagari. Tapi mamak katawan, do malu ka tajapuik, tak alu mande, tak alu mangko, alu tasanda nan di tabiang, tak bisa molah ka ilia lai. Indak malu mande samalu iko, malu tacoriang pado kaniang, tak bisa molah diapuih lai, tu bana kato Sutan kini. Kini cuko di mande kanduang, bia jauah, bialah ampia, nan ambo ka mancaliak mamak, cak itu katonyo Sutan, nan sabatu bia nak tabanam, nan sasabuik tarapuang juo.